Hodie con conabor dicere non nulla bona de medico quodam, quia nu per in hac altera pellicula locutusum de rebus malis apud medicis americanis. Uh, hodie velim loqui de alio medico, de altero medico quem conveni, eh, ad immigrationem perficiendam, id est ad inspectionem mei eh, sanguinis perficiendam, et eh, scilicet maximum eh, pecuniae eh, solui, quia omnia ita in civitatibus foederatis operantur. Quinque minutis ad fui, well, quinque minutas ad fui, quinque minuta, minutos, minutas, horas ad fui, et solui quincenta talaria hoc est quod saepe fieri solet, sed ille egit valde bene, eh, valde tranquille, eh, dixit eh, se veri simile habiturum, mm, solutionem, habiturum, eh, responsionem intra septimanam, quod vere bonum est, quod vere bonum est. Ergo pergamus expectare volebam vos certiorare de re certiores facere certiorare dicere licet. uh, mm, sic ergo ero tranquillior fortasse ero tranquillior eh, non nulla alia facienda sunt eh, quibus retinebor proximis diebus sed si oportebit me pellere raidam. Sine dubio recipiam saepius pelliculas meas conficere sicut solitus eram. Conor eh, quantitates dicere, eh, quia multum placet, sed difficile est. Difficile est non quia nescio quantitates, quia sine dubio Uh, dum scribo, carmina oportet uh, me scire quantitates. Uh, sed si eloquium curatur, si volo eloqui latine, satis bene. Schio, hanc pelliculam non esse optimum. Sed si accendo instrumentum, et est mihi loquendum, etiam est mihi perspiciendum quid dicendum sit, et si perspicio si honor dicere eleganter satis eleganter ergo mm, minus quale curare quantitates uh, sic et iam volo curare expressione vocis flatum vocis volo bene agere est recitatio ferme est actio mihi multum placet agere teatrice ergo facere nonne Oh, vocem modulare est maximum momenti, ergo volo agere semper melius etiam in hoc signo eh, ad hoc, ad hoc eh, versum. In crastinum. Fortasse non in crastinum. In proximum.